Hola chicos, este nuevo video. Hoy estamos con negro cuidado y estamos con TNB. Sí, ay, qué delicada. Recoge 5 horas. Ay, me fui como Michael Jackson. El negro me está sacando el pie. ¡Ayuda! A Gastón, matar a Gastón, chicos. Yo soy más rápido. Y acá en este video estamos contigo, ¿ves? Y es más rápido. Oh, me pegué Yo soy Pao. Estaré intentando. Y bueno, chicos, estamos acá jugando Muscle Legends con Chihuahua y Gastón. Make it seem I like a trap. I make it seem I like a trap. Oh my god. Ya voy a hacer reír. Hoy estamos con negros y más. I am happy in the army. Mira el chico bestia. A ver, la poderosa magia. La poderosa magia encanta los pesos aquí. Acá me encanta. A ver. Yo soy Ignacio, soy hombre de paz. Nadie me gana. Espérate. Soy el Ignacio. Gastonito, soy el Ignacio. A ver, podemos. Nadie me gana. Tengo un gatito rojo y un pito de naranja. A ver, saca. ¿Qué querís? Espere. Oh, sobreviví porque soy Ignacio y soy fuerte. Todos me la pelan. Todos me la pelan porque soy Ignacio, el puto rancio. Todos me la pelan. Todos me la pelan. Así es, soy súper esquivador. Me gusta el pito de dinosaurio. Y como soy tan bueno, nadie me mata. Estoy corriendo. Oh, qué piquite. Ay. Ok, ya voy a volver a mi pito fuerte. Nos queda poco para el rever número 666 y Megaloyo, te digo el Megaloyo. Ay, qué rico Samuel ese. Pero yo no me quiero hacerlo. ¿Qué pasó? Ya. Oh, Espérate, hazlo. Mira. Adiós, vos te digo rápido. Pero ven. Ya, pues, hacer esa cuenta de rápido. Pero yo también quiero hacerlo. No, ya. A ver, ¿qué? Ya dale. Esquivado. A ver, que se da la pompa. ¿Así se hace? Espérate. No. Hazlo
iba a ser el de 5. Ya, Gastón, fíjate que no. Ya, Gastón. No, ya, pues te juro. Confía en mí. Ya, pues, Perry, mira. Confía en mí. Ya, vale, ahora 5. Qué rico trasero. Acá tenemos un ya. Ya. A ver. Mira, Gastón, pero mira el nombre de mi mascota. Ya, pues perro. ¿No dice Gastón Emilia y Jordi por siempre? ¿Cómo es eso? Dice otra cuestión, Me pa. cansa. Pero mira, Perry, léelo, Perry. ¿Dónde está? Ya. Ya, Gastón. Ahora. Oh, la pan, qué rica. Ya. Perry, mira el nombre de mi mascota. Perry, acá estoy, detrás de ti. Perry, lee el nombre de la mascota. Estoy disfrutando del agua. Estoy disfrutando del agua. I'll take a sunset, there's something to go. I'll go, go. I'll Yo no hice nada. disfrutando del agua. Yo sé. No vengo. Ya. ¿En serio? Ya. Ahí está. Ya. I'm a bitch, because I'm a fish, I'm a give me, I'm low, I'm a fish, I'm a kid, I'm a lick, I'm a cuff, I'm a all of the day. Ruleta, ¿qué tocará? Ha tocado tu madre. Vas a hacer que please. ¿En serio? ¿Qué pasa? No me morí, mira. No me quité nada de vida. Yo. Ay, morí mucho, Samuel. Ay, morí mucho. Ay, Miguel. No, le veo asustado. Ay, pets. No. En la batalla de Samuel. ¿En serio? A ver, ya, momento la pelea. Oh, sí, qué delicia. Oh. Oh, ya. ¿En serio? Y chicos, nos despedimos y nos vemos en un... A pequeño, ama la patata, sí. Ama que... Ama pecho. Ama que... Para finalizar el video, ni siquiera me mataste, Perry.